Та Инмарлы нош ик асьмеос люкаськимы, Инмарлэн нуналаз, арня нунал. Со арня нунал адямиос шуо ке, удмуртъёс, да, а ӟуч кылын со воскресный нунал, воскресенье, ми тодӥськомы, Инмармы асьмелэн улӟиз шуса. Сояз арняе мон верай вал тӥледлы сердце служителя. Кыӵе сюлмыз служительлэн кулэ луыны. Мон верай вал, что вань эксэйёс но служительёс, да ведь. Но Иисус Христос асьме доры лыктӥз, со эксэй вал, зэм ик эксэй, не только эксэй, со инмысь эксэй. Царь царей, Господь господствующих. И со шуиз: мае мон лэсьтӥ, тӥ но быгатоды лэсьтыны. Но лэсьтыны-то быгатом мае? Сое ик, мар Инмар лэсьтӥз. А со служить кариз. Адямиослы юрттӥськиз, бурмытъяз, сюдӥз. Сыӵе ик асьмелы но сётӥз вал со луыны. Асьме пушкын Инмарлэн Духез, солэн ик сюлмыз отын ик. Асьмелэн сыӵе ик сюлмы кулэ луыны, кыӵе Иисус Христослэн. Со сердце служителя. Служительлэн сюлмыз. Но туннэ мон сое ик верало, продолжу. Учке, Инмар вань служительёс, служениосыз уг басьты бордаз. Ми куддыръя шуиськомы: ой, мон служитель, тае лэсьто, сое лэсьто. Раз мон сое лэсьтӥсько, значит, мон служитель. Но ваньзэ обырие басьтэ Иисус Христос ачиз служителез кадь. То есть не всё служение принимает Христос. Не все. Ӟуч кылын вот озьы коротко верало, знаете. Вот мае удмурт кылын вераны турттӥсько, со секытгес мыным луэ, вождэс ин вай, да? Не всё служение, не все служения. Или не всех служителей принимает Господь Христос. И сейчас мон тӥледлы возьмато сое именно Библиысь. Нырысь ик шуо, малы асьмеос, Инмарлэн нылпиосыз, служить карыны кулэ. Малы, мар понна, мар асьмелы со луоз. Малы одно ик Инмар шуэ: служите, да? Юрттӥське, ог-огдэс яратэ, со служение. Куке ми служить кариськомы, та дунне пӧлысь адямиос, кудъёсыз Инмарез уг тодо, Инмарез адӟо ужъёсмы лэсьтон пыр. Кыӵе, кызьы соос адӟо. Куддыръя адями шоры учкиськод но и валаськод, со сюлмысьтыз ик ужа. Пичи гинэ уж лэсьтэ, но озьы лэсьтэ, что нокин но со, кызьы шуо, да, тани, комар носа не подточит, ӟуч кылын верало, да ведь. Номырзэ но изъянзэ уз шедьты солэсь уж бордысьсэ. Вот, допустим, выж миськись. Одӥгез шорзэ гинэ тазьы маялляса ветлоз, коттэ гинэ выжез, коттоз но висьыса кошкоз мукет интые. А дуръёссэ, допустим, сэрегъёссэ уз но йӧтылы. Малы ке со тодэ ук, тани со ӵаляк гинэ куасьмоз, нокин но уз адӟы, кызьы со миськиз. Ваньзэ миськиз-а, ӧвӧл-а, но мукетыз лыктоз и ваньзэ миськоз. Одӥг интызэ но, сэрегзэ но уз кельты. Лэсьтоз. Солы шуо: малы тон дыр быдтӥськод, сомында ик уксё тырозы, кӧня тон или час котырын лэсьтод сое, яке 2 час котырын, уксёед тынад уз буды. Сомында ик тырозы ук, мар тон сыӵе юнме зыраса ветлӥськод, татын утялтӥськод. Одӥгез уксё понна ужа, мукетыз Инмар понна ужа. Вот асьмелэн сыӵе сюлэммы кулэ луыны. Кин Инмар понна ужа, со уксё понна уг ни тыршы. Уксё сярысь уг ни малпаськы сыӵе, кызьы та дуннеын. И соосыз тодмало огшоры ужасьёс, кудъёсыз Инмарез уг тодо. И одно ик лыктыса юалозы: малы тӥ озьы ужаськоды? Вань ужъёс, кудзэ лэсьтӥськомы, озьы кулэ асьмелы лэсьтыны. Библиын кызьы шуэмын: мар гинэ уд лэсьтӥськы, сиськоды, юиськоды, Инмарлэн данэз понна лэсьтэ. Ужъёс одно ик озьы кары лэсьтыны. Вот сыӵе сюлэм. Черкын но сыӵе ик ужасьёс вань. Служение асьмелэн, тани удмурт служениемы шуиськомы. Ми кылдытӥмы Инмарлэн эрикезъя шуиськомы, духен, куке но кылчин, ой, кылдысин вал со, табере «Инкрезь» группа, кудӥз кулэ нуыны та дуннелы ӟеч ивор. Инмар сярысь вераны, со служение. Но со гинэ служение ӧвӧл, татын, огшоры тани люкаськимы асьмеос, со тоже служение. Кин ке но, мар ке но адямилы ӟеч гинэ уж лэсьтӥз ке, со тоже служение. Эн малпаське, что кин ке но тани кафедраын сылэ ке, со гинэ служитель. Ӧвӧл. Ваньмы служительёс. И одӥгез но пичи яке бадӟым ӧвӧл, ми Инмар пушкын огазе кариським, одӥг луимы. Кыӵе сюлэмъёсмы асьмелэн, со возьматэ асьмелэн улонмы. Улон пыр адӟиськомы, кин кыӵе служить каре Инмарлы. Вот куке кин ке но вера ке, мынам дыры ӧвӧл, мынам отын ужъёс, мынам татын внуки яке бакча. Ну, если пинал ке, со шуэ, мынам карьера да мар да, некогда служить. Со уже пӧяське ни Инмар азьын. Инмар дыр сётэ ук асьмелы. Инмар. Со улон сётӥз. Куке дугдытӥз ке со тынэсьтыд со малпанъёстэ да ведь, вот кызьы али висён каре. Сомында ужъёс адямиослэн, и вдруг раз ковид, да? Куто но пытсэтэ пукто. Больница. И номыр но уд ни кары, шокамед но уг лу. Нокыӵе но уж сярысь уд ни малпаськиськы. Но ведь со Инмарлэн эрикезъя ваньмыз лэсьтӥське. Солэн кужмыныз со. А ми шуиськомы: Инмаре, возьма, дыр ӧвӧл мынам. Мынам со дыр. Озьы шуиськомы, тон мыным уд сётӥськы служить карыны, мукет сямен вераны луэ, озьы ведь. Тон монэ люкетӥськод тыныд служить карыны, со шонер-а со? Шонертэмо. Со кескич сюлэмо адями озьы шуэ. Солы Инмар уг ни вера сое, но сьӧд пери вера, кудӥз пумитъяське Инмарлы. Пумит султэ. Раз Инмарлы пумит султэ, со шуэ: ой, извини, арня тынад дыр ӧвӧл. Отчы эн мынэ черке туннэ. Тыныд сое, сое, сое лэсьтоно, или там скидки, или ещё мар ке но магазинын. Одӥг нунал гинэ луоз, уд ке вуы, всё, быроз, мае басьтэмед потэ. Сотэк улыны уд ни быгаты, кин ке но шуыны может, ну, пелят, да ведь? Ми тодӥськом, кин со шуэ. Вот сыӵе служительёслэсь Инмар служениезэс басьтыны уг малпа. Со, наверно, кыӵе ке но солы сётоз мукет удыс, шуоз-а, мар-а, или дыр, куке сыӵе служитель адӟоз ассэ ачиз палэнысен. Нервничать карыны кутско куддыръя. Мар соос даурто, мон озьы ӧй карысал, шуо, давай мукет сямен. Возмущение со тоже Инмарлэн ӧвӧл. Служительёс куке кутско пыкылыны ог-огзэс, яке таиз мыным умой кельше, соиз умойтэм, со тоже Инмарлэн ӧвӧл. Инмар гинэ тодэ, кин кызьы та дуннеын уж лэсьтыны кулэ. Ми солэн пушказ. Иисус Христос кузё. Солэсь кылзӥськыны кулэ. Вот сыӵе служительёс вань, кудъёсыз сюлмысьтызы ужало, сое Инмар яратэ. А кин солы служить каремез уг поты, аслыз ужамез потэ. Монэ мед адӟозы черкын, кыӵе мон усто служитель шуыса, да ведь. Яке мыным инты мед сётозы, бакель мед карозы, киме, кизэс тӥни, это, как её, пастырьёс лыктозы мон доры но, ваньмыз азьын, черк азьын, кизэс поныса, бакель мед карозы, рукоположение. Вот соку мон, да, служить карыны кутско, вот азьын, раз и ӝутско. Соку мон, да, вот со служитель мон. Сыӵеосыз кулэ ӧвӧл. Со адямилэн данэз. Данэз утчасьёс. Соин ик малпаське, кызьы тӥ служить кариськоды Инмар азьын. Зэм ик-а сюлэмдэс сётыса? Или адямиос азьын-а ветлӥськоды? Кыӵе тӥ служительёс? Кельшымон-а Инмарлы? Яке адямиос азьын возьматскыны ветлӥськомы асьмеос? Вот «Инкрезь» группа. Кырӟаса гинэ ветломы-а? Чеберъяськыса гинэ, чебер дэремъёсыз дӥсяса, сцена вылэ потомы но, сое гинэ возьматъяны ветлӥськомы-а? Или кунгожысь тани лыкто ке вань сыӵеос но, кудъёсыз, соку гинэ репетицие ветлыны кутско. Адӟо, или кыӵе ке но луэ ке, вот мыномы, концерт луоз. Отын-то, отын-то трос адями люкасько, опа, и ветлыны кутско. Сюлэмдэс чаклалэ. Асьмеос сыӵе медам луэ. Инмарлэн ужъёсыз, со асьмелы дан сётэ. Татын ӧвӧл, со пал дуннеын сётоз. Апостол Павел ку шуиз вал, вераз вал одӥг пол, шуэ: вань ужъёсме, кудзэ мон лэсьтӥсько, лэсьтыны кулэ мыным безмездно. Мар со безмездно? Уксётэ, дунтэ. Но куке мон сое лэсьтӥсько, пе, уксё понна, и мыным уксё ке тыро, мар, пе, мыным ещё, отын, пе, уже награда уз ни луы, мон, пе, татын басьтӥ ни. Или дан. Дан сярысь тоже верамын. Фарисейёс, пе, туж ярато, пе, коркалэн сэрегаз, сэрегез султыса, пе, кема-кема вӧсяськыны. Малы сэрегаз, малпаськоды, именно? Мед адӟозы шуыса. Потому что тани корка та пала кариськи ке, татын ульча монэ уз ни адӟы. Яке та пала кариськи ке татчыгес, таосыз уз адӟы. Вот сэрегез султӥ ке, кыӵе умой. Таос но монэ адӟо, татын но адӟо. И вот соос йыбырто, йыбырто, вӧсясько, вӧсясько. Кема, кӧня отын адямиос ветло, ой-ой-ой шуыса. Со служение Инмар бордаз уг басьты. Дуно, ну, дунъя шуомы. Тани мынам тани примеръёс возьматэме потэ тӥледлы. Кыӵе отын Библиын вал ляльчиос, верныйёс и кылзӥськисьёс, и соосыз даже эксэйёс но кылзо вал. Кылзӥсько вал. Вань тани этот Четвёртое Царств, да ведь, 5-я глава, с 1 по 3, отын Нееман сярысь верамын. Нееман. Со вал язычник, завоеватель. Израиль калыкез со завоевать кариз вал, да, и ляльчиосыз басьяз вал. И солэн проказа вал, со проказаен висе вал. Туж зол. И вот маиз паймымон татын. Со висе, курадӟе, юрттыны солы но уг быгаты, и таӵе пичи нылаш, еврейка нылаш, ляльчи, солэн отын, то есть пленница, да ведь. Со шуэ кышноезлы: вот, пе, кузёе, если Израиле мынысал ке, отын, пе, вань пророк, кури сое бурмытысал, шуэ. И верало, и со кабыл басьтэ нылпилэсь веранзэ. Малпаське, ляльчилэсь. Кыӵе солэн, значит, со ныллэн, да ведь, ужъёсыз сыӵе вал, что даже эксэй солы оскиз. Вот прямо со кузёез нылпилы оскиз, значит, со верной вал. Если со алдаськись луысал ке, неужели оскысал со? Если мар ке но умойтэм ке лэсьтысал, тани мон выж сярысь верай, сэрегъёссэ ӧз миськысал ке, значит, алдаськыны но быгатэ. Не до конца лэсьтэ, неверное, да ведь, а татын кылзӥськиз и мынӥз. Елисей доры мынӥз. И мар отын луиз, тодӥськоды, да ведь? Елисей шуиз: мын, пе, куинь пол Иорданэ пыр но бурмод. Ну, пумитъяськиз на ик кӧня ке, сэре пыриз но бурмиз. Но отын ик учке тани, паймымон ещё одӥг свидетельство ляльчи сярысь. Гиези. Со Елисейлэн слугаез вал, ляльчиез. Гиези, со пленын ӧй вал, со свободный еврей калык пӧлын улӥсь. Малы со доры лыктӥз меда? Ну, тӥ тодӥськоды, Елисей кык поллы дан басьтӥз Илиялэсь, да ведь? Два раза больше благословения вал на это, Елисея, чем на Илий. Со тодӥз, дыр, сое, и лыктӥз со доры служить карыны. Но кыӵе сюлмын со служить кариз? Куке котыртӥзы, ой-ой, быри, быри шуыны кутскиз, ропот луиз. Это, со доры лыктӥзы вал. Сэре учке. Бурмиз Нееман, да. И со кузьым сётыны малпаз ук Елисейлы. А Елисей шуиз: кулэ ӧвӧл, кулэ ӧвӧл, всё, уг басьты мон тынэсьтыд. Ну ладно, эксэй кошкиз. А Гиезий-то мар малпаз? Вот интересно. Гиезий малпаз, малы, пе, со озьы кариз. Мыно, пе, басьто солэсь со кузьымзэ. Мынӥз но и алдаса ещё вераз на. Мынам, пе, кузёе передумал шуса. Вай, пе, мар сётэмед потэ вал. Ну, басьтӥз со, сётӥз солы, да ведь. И сэре со обратно берег тӥськыса, со ӧз лыкты ук кузёез доры, Елисей доры, ватӥз. И мар луиз солэн? Инмар бакель кариз-а сое со понна? Бакель кариз. Но маин? Проказаен. Вот сыӵе служительёс одно ик Инмар соосыз обличить кароз. Одно ик обличить кароз. Эн малпаське, что вот туннэ мон тазьы каро, но ӵуказе мон 10 пол тыныд берыкто Инмаре. Уз луы ӵуказе со озьы. Каждый нунал асьмелы сётэмын Инмар. Одӥг уж лэсьтон понна нунал сётэмын. Шуэмын ук: не думайте, что будет завтра. Каждый день даёт свою работу. А завтра придёт, мукетыз луоз ни, а ведь? Ӵуказе мон тыныд сёто шуыса. Как бы в долг куриськомы Инмарлэсь дырзэ. Туннэ лэзь монэ татчы, отчы ветлыны, отчы мар карыны. А ӵуказе мон тыныд трос пол ваё, ум быгаты ни. Инмар сётӥз ке, сётоз, басьтӥз ке, басьтоз. Нош асьмелы со сётӥз быронтэм улон. А басьтӥз ке быронтэм улонэз? Не дай Бог. Шонер. Медаз лу асьмелэн озьы. Сюлэмдэс чаклалэ, шуэмын ук. Прежде всего хранимого храните сердце ваше. Сюлэм. А со сюлэм бордысь ик вань ужъёсмы мыно. Кыл но отысь ик потэ. И мар лэсьтӥськомы, со бордысь ик. Инмар шуиз: яратӥськоды ке матысьтэс, тӥ монэ яратӥськоды. Инмарез яратӥсь адями огшоры гинэ шуыны: мон Инмарез яратӥсько, ум быгатэ. Туннэ тӥни Юрий Бабурин но вераз со сярысь. Ужъёсмы возьмато, кыӵе ми Инмарез яратӥськомы. Кинэ нырысетӥ интые пуктӥськомы? Мамонаез, кудӥз татын та дуннелэн узырлыкез, ӟеч умой улонэз, яке Инмарлэсь? Ваньзэ тае кельтыса, со доры мынӥськом. Солэн корказ, солэн ужъёссэ лэсьтыны. А солэн ужъёссэ лэсьтыны быгатӥськомы котькытын, кытын ми улӥськомы. Со ӟеч уж лэсьтон. Инмар понна ӟеч уж лэсьтон, не уксё понна. Инмар шуиз: адямилы юртты, адӟиськод курадӟе, но тон быгатӥськод юрттыны. А мынам дыры ӧвӧл шуыса эн кошкы. Инмар ведь ваньзэ адӟе, сюлэмдэс адӟе. И дырыз но солэн. Юрттӥське. Мед луоз озьы. Ойдолэ али вӧсяськомы. Та понна сюлэмъёсмы милям дасямын мед луозы Инмаре азьланяз но служить карыны. Дан тыныд, Инмаре, тыныд ӟбыртӥськомы но тыныд тау шуиськомы. Тон дышетӥськод милемыз, Инмаре, кызьы служительёс ми луыны кулэ, Инмаре. Зэм ик вань улонмес тыныд сётэмын мед луоз шуыса вераськомы ке, озьы ик зэмос ужъёсмы но озьы ик мед луозы, Инмаре. Та нунал тон милемлы сётӥд ӟеч уж лэсьтыны тынад нимыд понна. Та нуналэз ми быръимы, Инмаре, татчы лыктыны, тынад азяд, Инмаре, кылӥськомы, мар тон милемыз вераськод но мар дышетӥськод милемлы, Инмаре, сётӥськод со дышетонэз, сюлмамы пыртыса, мед быгатомы адямиос азьын возьматыны. Тонэ данъяськомы, тыныд тау шуиськомы, данъяськом дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы. Аминь.